sonke wathi izonto sike sayambona ke wayingcolela kakhulu ke le ndawo wathi ingangaske singazicima ezi zinto zimbi zisenzekelayo sikhumbule ezi zinto. Haleluya. Mfanisa nakulibala ubungqina buhle kangaka. Haleluya. Ngenxa lento yoba ndisendaphaka le nto imbi ikhathazayo. Haleluya. Ndalibala ubungqina obuhle. Haleluya. Nobumnandi. Haleluya. Mos iBhayibhile yam ndandifise ngayo apha enkonzweni. Haleluya. Ndanebhayibhile ye-English ndafisa ngayo apha enkonzweni. Ndake ke ndampha umntu wonqena wahlala endlini. Sendimpe iBhayibhile. So ndahlala ndingenabhayibhile mna xa ndityhila iBhayibhile ndityhila efowunini ifowuni yam ibhizi phaa phandle. Haleluya. Haleluya. So sesisancokola naloo nto nosesethu apha phakathi kwevenkile. Athi kumbi mntase iBhayibhile kodwa iyafuneka iBhayibhile. Abesithi yho uyazi ndixelele isefowunini funeka ulayite idatha mos xa ujonga lisefowunini. So uthi usayijongile kungena uWhatsApp uphumile eBhayibhileni ke ngoku uyojonga uWhatsApp. Haleluya. Ingangendlela ebendinesazela ngayo for uba neBhayibhile bengakwazi nophatha ngenamfundisi iBhayibhile. Sendiye kwenye indawo ndiphethe yona ibe ngathi bayandibona uba ndiphethe iBhayibhile yakhe. Haleluya. Haleluya. Kodwa sithe sisancokola ngaloo nto andibuza usenze imalini ekhayeni tshamoyo. Uthe ndandigqibe yehlile before ipasika. Ibe-240 ndayibona ngigqitha. Ngaloo phezulu i-240. So athi usase ndizayoyijonga ndisenzele into eBhek n Mall ngoku ndasese ndiyijonga. Uhambile nyhani wahamba Bhek n Mall. Wabuye esithi yho ndiyithengile ngenxa lento yoba ndiyayidinga otherwise iphinde yanyuka yi-290. Haleluya. Ngoba ke sisistress esabuya naso sese ndicinge ndiqonda imali ake ndigugulisha apha efowunini ku-marketplace kho ndingayikhoyo mosipha kuFacebook marketplace ndijonga nyhani ndigugulisha iBhayibhile ndithi ndisathi jini nam umntu uthengisa iBhayibhile yi-R100 and ngumlungu ke wakasiyenzani iBhayibhile esiXhosa. Haleluya. Futhi ndithi xa ndimbuza uhlala phi athi uhlala phaa ngasemsebenzini kamfundisi. Ndiqonda ke hayi itshansi emnandi futhi le and uyahamba uyaphangela ngoku. Haleluya. Ndithi ukuthi ndayikhupha i-R100 ngathi ina ndicela undiphathele iBhayibhile. Bese siyibona. Haleluya. Nathi iBhayibhile yam. Indala yona kodwa ilizwi elilapha likhulu linamandla. Haleluya. Ngoba uthi kumngoka ndibasebelayo ukuthi yho ayidlala iBhayibhile yakho. Osaka ndiyayazi into engaphakathi. Haleluya. Haleluya. Ngomgqibelo ndithe ndisifundela. After buye nayo ke ngoku ekuseni ngomgqibelo. Ndithe ndisifundela uba yeyi yavele yangathi imnandi le Bhayibhile. Haleluya. Negroup mos sinaso nandifuna umxelela ngoku sisayiqala kule nyanga iphelileyo. Sinabantu abatsha sinaso. Singabantu abatsha bezinkonzo. Siyadibana sasiqala udibana kule nyanga iphelileyo sahamba siyodibana nee-gardens eCape Town. Sayodibana khona sivule igroup ye-Bible study. So ndim nozikhona inyamaza nosuzikhona u-admin and then siqalele siyakhulisana singabantu abatsha. Siyakhulisana yonke nje into edibene noYesu neBhayibhile into nento ongayiqondiyo enkonzweni ongayiqondiyo apha ezweni sihlangana nento ezinjalo. Haleluya. So nabona ndiye khona ndiphethe iBhayibhile kodwa ndafunda le isefowunini. Haleluya. Andiyazi uba bevele benalanti ngathi ndiyabona uba ayoyakho. Haleluya. So ndiyaphuleka kakhulu uba wona mzansi xa siphinde sahlangana ndiphinde ndiye sendiphethe yam. Haleluya. Haleluya. Ndithi ngomgqibelo bekumandi